Helo, athro MMC yma, ac yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddangos chi sut i gwneud argraffiadau sgrin. Mae gyda fi 2 dechneg, ac mae hwn yn mynd i fod yn help mawr i chi gyda mwyafrich o'ch pynciau chi. Right, yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddangos chi sut i gwneud yr argraffiad sgrin. Nawr, ar y bysellfwrdd, i chi mynd i gweld drws nesaf i'r bwtwm F12 fel arfer bwtwm sydd yn dweud prtscn. Mae hynny'n golygu am print screen. Nawr, beth dwi eisiau chi gwneud yw gwasgu hwnna gyda'ch bus chi, ac mae hwnna yn mynd i gwneud copi o pob peth sydd ar eich sgrin chi. Nawr, i cael mewn i Microsoft Word, beth mae angen chi gwneud ydy gwasgu Control a wedyn V. A chi wedi gweld nawr, mae hwn wedi copio pob peth oedd ar fy sgrin i. Nawr, os i chi eisiau golygu hwn tamau bach, beth gallwch chi gwneud yw gwasgu bwtwm dde llygoden ac mynd lawr i'r bwtwm crop. Neu gallwch chi mynd lan fan hyn i format a wedyn gallwch chi gwasgu yr bwtwm crop o lan fan hyn hefyd os o'ch chi eisiau. Nawr, beth dwi yn mynd i wneud ydy jyst cropio'n hwn tamau bach just i ddangos yr bwtwm y Google hyn fan hyn. A fan hyn fi'n gallu jyst clicio bant ac chi'n gweld mae'r llun o'r sgrin fan hyn gyda fi a gallai wneud hwnna wedyn yn fwy o seis. Nawr, beth gallwch chi gwneud wedyn, os ych chi eisiau, gallwch chi hefyd rhoi'r border o gwmpas hwn trwy gwasgu border a falle mae lot o gwahanol opsiynau fan hyn gyda chi. Ond byddai'n gadael chi i chwarae gyda rhaina. So, dyna ffordd hawdd o gwneud print screen. Ond, mae yna dull arall hefyd. Y dull arall hefyd yw, os chi'n mynd fan hyn a chwilio am y snipping tool. A chi'n gweld yma'r snipping tool fan hyn. A wedyn na gyd chi'n gwneud wedyn gyda snipping tool, chi'n mynd gwasgu new. Chi'n dewis beth i chi copio. Wedyn gallwch chi naill ai mynd edit copy, neu gallwch chi arbed os ych chi eisiau. So fi'n mynd i copi nawr. Ac wedyn, beth gallai wneud wedyn ydy jyst glido hwnna mewn. A gallai wneud yn fwy o seis, fel nes i tro diwetha. Ac hefyd, beth gallwn ni wneud, gallwn ni rhoi border o gwmpas hwnna hefyd. So, dyna'r 2 ffordd o gwneud argraffiad sgrin. Un, trwy gwasgu bwtwm print screen, a wedyn glido y sgrin, a wedyn golygu fe a cropio ne. Neu defnyddio yr teclyn yma, sef y snipping tool. Oce, hwyl am nawr, ac os chi wedi ffindio hwn yn fuddiol o gwbl, cofiwch rhaid sylw ar y gwaelod a wedyn hoffi'r fideo. So, dyma'r fideo cyntaf am y flwyddyn newydd, a gobeithio gewn ni fwy o fideos cyn bo hir. So, hwyl nawr.